Dong mukak den arong lapen wo thunga ji ara raphan bir takini Patumila khakret pho Mahamaya constituency ke parlo den arong rong khelan timung arong along MR Brick Industry Kangpupon Labangso Brick Industry ahem phulake rong khelam timung arong amekar karlitang kangbura rong pi lapen kareng timung pi asupo mongol rong pi lapen ahemasor dorothi terang pi atum henlo Lapen patumila bangso MR Brick Industry Kangpupon lake MP Amor Singh Tiso lapen ahemasor Nirola Phangchupi ACS Additional Secretary Hills Area Development Gov of Assam atum ariteng pensi MR Brick Industry Kangpupon Patumila bangso MR Brick Industry Kangpupon lake adjustment akimang pon Dongmukak denarong wothunga ji lapen karbiang long arada phan tebok het pen longjoy pon keji aphan lapen anamta jum hek pen piponji pusi than pachini pon Lason si number 1 aita sekan nerkep lapen adun thu sekat thok si angbong pen si pipon po puta than pachini pon tang tenali tum hem ka chukim ji aphan lapen paisong kaching pai ji aphan anam ki jum pen ita mate brick akinang sotma jong si akinang sot do plotang ten nang litum aphan birta kene Lasi Prabjin pen nang litum MR Brick Industry along humrita miknon na pen anam ki jum pen nang litum ita kinam ji aphan long ponikpo nang litum ka humridam nang jia dim lake denarong ahithi adung het rong khelam timung arong henlo lapen denarong ahithi pen ka hello kilometer ke thom ansi dolo MR Brick Industry ladak nili phan si pangpuji phan apor nang people no mane awasa nang people no lasi ning charong piglo lapen lason Brick Industry abang ke nili ke theklong ke MR Industry Mongol Singrong pian lobong ke cheng sia bangke lapen jasemet pet ali kelongi bangke ladak adungarai Brick Industry komu lasi ladak adungarai tum nane hem chikim ya jaji sitame ladak transportation lapen ke ita kadok we sitame ador komchet pen longpon po kusi hadalo lapen ladak hajira penini pusitame ladak choklem dun longko kam sitame la unemployment sitame asabo awar sai longpon pupu sinili hekpon long lo lasi karbiang long lapen karbiarat atum sitame lason industry kangpupon oye phan kadong we phanta nang litum social media hoi pen pacetak pondingot lapen lason industry o ako non iningwang tolo la khonsing rong piap tang em siname halagat long kan kupon do la hini lo hini ta rong pi lo rong pi tum industry bang asawo aning hang chat pa prang bu chat bon ala mo daga khonsing rong pi lo la daga mongol sing rong pi lo la si la so industry ke do oje phan nili akola so industry ben kadog we awar sai kelong pon akhi adat ta alang lidak cepadam lo lasi laso aminu kadong we sitame kelong pono je panta arna malong ahiu jume hang pilo MR po Brick Industry ingpupon lo nang lisi ahem pu lasi labangso Brick Industry nang le kangpupon akemang lapen pini ko aning arong lo nang le puson karbia kheng bong pen ke jumpik la industry kangpudun lasi kilo puji nang le sa prangsi nang tum media bitung ini karbila kana chor parti lo ini chang te bal tuang pot apena prangsi MP sa lapen Additional Secretary Nirola Phangchupi phantani chor parti lo MP Amor Singh Tiso sa pana chor parti lo athema pini cheklani raibeng la so preparation pen pini ami ke labangso ita ke pharang mate me ke kaichenga ni lo asi MP sa prangsi labangso me pakai lo apen secretary baido tana chetong don lo lasi ke chang te pen ke bang pot ani na paralu aso pothak si apa kam du ping bang samel dak ke bang pot choro parpik lo asin dili bang so kam klema sini karong ini theke la lo mane ita ke longsung pik non tum dan gong ria ke non diffusion dam nai ape non bu nogong son dam nai pote kiring char so pik pik sila so matha si nili dak ke bok terai tum tame hobi thalong pola so matha si la bang so industry kangpulo la pente dak penangam la bang so kam ke lo penangam ne kacirap kecito hajira ke dokar laso jeni sinon te bok terai tum ta penang nang cerap cito dun la pen latum hajira pine din hajira penang choklemo sening kang sam la lo la penon penan ke ning thelo non ladak
hem chikim ji pula son ke mang tum lo dak te bo hai ta do posi aya to ke hem chikim bang cheng papu alam na pakla mang do lo la pen non atima ko people ma plote bahara long nambam lo te dak den gonang le rok ke 15 toka holo toka ek nomor ita lo ke 7 non lo ke 8 toka pen silong lok pola ek nomor ita ta ke 2 nomor ita pote 7 rupees pen silong lok po silahai ka do we rong so taning karong to lo sinon la bang so putha anam herjume anam na charap chito la pen family tum ka do we na charap chito la so pen jut po jut pitung ka do we na charap chito dun kan sila bang so complain lo pese ning karong lo la pen anam na charap anam da herjume do ya si bang so claim lo pese pini an ning karong lo pen ning thela Dong Mukak Pen Sing Rong Pi Report Northeast Karbi Live